Ахәыҷбаҳча Алиас ашҟа иныҟәо аиҳабыратә гәыԥ иаҵанакуа ахәыҷқәа дыруаӡәкуп Қәҭарба Мариа. Илхыҵуеит фышықәса, иахьа лара иналыгӡоит алакә «Ҳтәажәцәа» хылԥа аҟынтәи ихадоу ароль. Акамерахь ацәажәара дацәыԥхашьеит, аха ҳазҵаарақәак рҭак ҟалҵеит. Иахьа ибыхәмаруаз бгәаԥхама? Ааи. Ибзиан, ибықәҿиама, бгәаԥханы быхәмаруазма? Ааи. Аиҿкаара аҩбатәи ахәҭаҟны ахәыҷқәа иаадырԥшит ашәаҳәаҩ Асҭамыр Кәыҵниа иҭихыз аԥсуа мультфильм «Кәтаӷьцәа хылԥа» иалхны ақәыргыламҭа. Опа! Адырган акәым, схы сзымдыруа салагеит. Уф, сааԥсеит, акәтаӷь сышҭаҭәаз. О, сара рыцҳа, абар ассир, бхьӡума ари? Хымԥада, ари сан лоуп, сан бааԥси, быҷкәын соуп. Ишԥа, сыҷкәын уҳәама? Уааи, сара сажә. Ақәгылараҿ ахәаԥшҩы ибзиан ибарҭан ахәыҷқәа ирымаз адҵанагӡараз азыҟаҵара шрымаз, иааиламхәаӡакәа ргәацԥыҳәан инарыгӡон, ицқьан излацәажәоз рбызшәа. Аума, ҳахьит, аума! Исыздырӡом. Амзароуп, иаландыршаны дысзаага, мамзар абри ахаҳәала ашышкамсуакара бгасоит. Агәыԥ анапхгаҩы ааӡаҩ Сусана Ардашьелиа уажәшьҭа 14 шықәса ҵуеит ахәыҷбаҳчаҿ аус луеижьҭеи. Аусура аҭакԥхықәра уазымнеикәа, убри зынӡак исыцәгьахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәа аус рыдулараҿы аилибакаара, аизыӡырҩра иҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы иргәаԥханы ахәыҷбаҳчахь иныҟәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ариҵәҟьа снеиуеит! Умцан! Иҭабуп уахьааз, кәтаӷьцәа хылԥа, аҵа сеилаҳаит, суҳәоит сызҿухырц, сара исылшом, умбои? Уаҩыҵәҟьа илеиуеит! Амультфильм аԥҵаҩ Асҭамыр Кәыҵниа агәахәара ду инаҭеит иҭыхымҭа ахьалырхыз, гәык-ԥсыкала иара иус дшазнеиз еиԥш, иԥшӡаны аарԥшра ахьрылшаз ахә ҳаракны ишьеит. Ари амультфильм ҩышықәса саҿын ааҵара, шәаргьы аџьабаа дуӡӡа адыжәбалеит, издыруеит ари ишымариам усуп, насгьы ахәыҷқәа рҿы рызнагара, азнеишьа аформа шәыԥшааит, иара ҿыцны избазшәа амультфильм убыс иснарбеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, абри аҩыза ахьеиҿышәкааз, аԥхьаҟагьы нас еиҭа иҟоуп, Абрыскьылгьы ашәҵозар акәхап. Арахь ааԥхьара рыман аҵараҟәша аусбарҭа аусзуҩцәа, егьырҭ ахәыҷбаҳчақәа рҟынтәи ааӡаҩцәа, иара убас аҭаацәа, аус адызулаз зегь рхықәканагӡара шрылшаз атәы. Сара гәалаҟазаара убри аҩыза сыман, аԥсуа театр аҿы стәазшәа абас сыҟан, шәаргьы сахьышәҿаԥшуаз, шәаргьы убри акәын шәхаҿсахьа иаҳәон. Иахьа ҳахьахәаԥшыз иашаны уи ишьахәын, ахәыҷқәа рықәгылара, аха методикала уахәаԥшуазар, даараӡа иаашәырԥшыз маҷӡам, ирацәоуп. Иҳаман ахәыҷқәа рҿаԥыц аизырҳара, ржәара арҭбаара, рхатәы бызшәа дырҵара, артистизм рылааӡара. Азыҳәан иҭабуп иахьа иаҳзымҩахыҵыз ҳасасцәа зегьы. Ԥхыӡуп арҭ, ихоуҵомызт уара, адунеи ду аԥшӡара узаҭәуеит иара.